Kosto wngkha ma bolong ba swngma lekha kom do. Miya, miya baisa baisa phano khe. Biya kosto khe ma pheno. Hwnkhe. Ani video katalo jotono lamsogo. Hani hai tini taisa vlog khaikha, vlog khaiya balokha, salnwi saltham wngkha, taisa vlog khaikha. Ani video nai tongdi, poilani paithak jora, hwnkhe ang para rogo tini je mansak vlog khaima rok phunuknai. So, isa nai tongdi. 20 taka se masang bole. Ono, ono hin bole 20 taka masang hin oi. 20 taka ro, lar sini. 20 taka. Imo phu. Am terong nele, imo wathi na. Wathi. Lagjan de nukha. Rang di tong ini. Kora nai. 30 taka. Kuluk rok ya. Obde ke bang bo ba. Tei obde ke bang ke hai. Tama bura. Aha, imun bura kya saliya. Ina lai. Imun bura kya saliya. Langkar kha tara ni ngan. Nwng ta khe bor phalai chana ba dukano? Tama sima. Nwng bo miyani bagwi basa kosto khe matok khana. Basa kosto wngkha ma bolong basa malai kha kom do. Miya, miya baisa baisa phano khe. Biya kosto khe ma pheno. Hwnkhe borok khai khana kara ang o kok swngono. O miya phai tonwi borok lai kosto khe phai matogo dukhu khe. Tai hinai miyano a kya kom bai manan musuk. O basuk jora kosto wngkha. Ang basuk bolong ma bai rikha. Kom do. O paini borok khasi abono. O arde kya kom bai mano, kom bai rokha arde kya kom mano, obo biya hindi. Aino. Ni dukhu kosto bujiya. Ang dukhu no siya, a bok siya. Dukhu basuk kosto khe ma khai. Basuk kosto khe phai ma tokhana. Borok dusu ma tokhana. Aino. Mai munwi tongkha, ber khe mai munmani, munmani rajai aini tongkha, mai munwi se kisilwi tongkha, onek khe kisilwi tongkha, tabuk bo rajai akho. Kha salbo thangkha, nogo thangsinai hinwi berai phaimani, tabuk nogo thangsinai kha, berai phaikha, dogana ta thangmani. Khe finally tabuk hwnkhe ani mulai di, mulai sima rok adi achaikha hinwi naini phaimani. Watwi phaiwi lip khe achai tongkha tabuk. Ole obo hinkhe chini mulai, mulai achaikha tabuk. Naidi mulai kotor kotor wngwi tongkha, mulai achai tongkha chini mulai simani naidi musuk se kwbangma khe achai tongkha. Finally, ang tabuk toi tukuna bagwi phai sobaijak, chini nok tolani pukuro tabuk naidi, ang tabuk toi tukuna bagwi phai sobaijak. Ani ulata tama tong, ani ulata tongo pukur naidi, pukur kotorma tongo, pukur kotorma ang tabuk toi kunai. Pukur kotorma se chini pukur, chini nok tolani pukur, oro tabuk toi kuna nai tongo, ani video nai tongdi joyasak. Tai phari si bro. Tai khe phari.